Rumahku pada roboh, ke rumah wiwitan, warung-warung ma Ibu Sarna, abe pada rubuh. Tolong sampai kakak nih Pak Lurah, on disurvey antara pejabat. Tolong bantuan aneh, warga. Satu bilang pengampu Tegal, RW 4, RT 11, Tepung Cilalang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini telah terjadi musibah di Kampung Jelalang, ya, RT 11 RW 04 Desa Pengampelan, Kecamatan Walantaka. Terjadi hujan deras diiringi dengan angin kencang di RT 11, khususnya ke Desa Pengampelan. Pohon pada tumbang, rumah-rumah pada atapnya pada terbang, ketimpa pohon. Tolong, ini aparat pemerintah yang ada di Kota Serang, tolong share, bantu. Ini banyak yang kena, ya, imbasnya. Di antara rumah-rumah warga yang atapnya kena, ya. Hujan deras diiringi dengan angin kencang. Nih lihat, ini atap rumahnya ambruk. Nih, atap rumahnya ambruk, ini pada jatuh, lihat. Ya. Tuh. Ambruk. Tolong ini pemerintah terkait bantu, ya, di Kampung Jelalang RT 11 RW 04 Desa Pengampelan, Kecamatan Walantaka. Ya. Sekian, terima kasih. Ya Allah, masjid gala jebol, ya Allah. Perkara apa ini, Gusti? Ya Allah, esok pada mundur, no salatnya.